Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres, husu ba Parlamentu Nasionál atu halo reflesaun katak nesesáriu duni ka lae atu sosa kareta foun. Asuntu ne'e hato'o husi Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Caicoli iha kuarta-feira, loron 3 fulan Setembru tinan ne'e. Prezidente Konsellu Imprensa sesante ne'e afirma, PDHJ la iha kompeténsia atu halo intervensaun ba aprovizionamentu ba instituisaun hanesan Parlamentu Nasionál, maibé husu atu uza Orsamentu Jerál Estadu tenke tuir nesesidade ne'ebé iha. Parlamentu Nasionál presiza halo reflesaun kona-ba situasaun sira hanesan transparénsia, partisipativu no hatudu prova pozitivu ba públiku, molok sosa kareta foun ba deputadu sira. Kualkér polítika ne'ebé iha ne'e atu defende povu, maibé realidade povu ne'ebé sira defende ne'e, pursentu 47 sei sofre malnutrisaun, enkuantu pursentu 55 sei moris kiak. Ema kareta foun ba Parlamentu ne'e la'ós buat foun, ne'e tinan-tinan ema kritika, sosiedade sivíl, estudante sira kritika, la'o hela, maibé Parlamentu durante ne'e mós la konsidera krítika sira ou sujestaun sira ne'ebé husi públiku. I agora, maski iha situasaun ida ne'ebé ke la apropriadu, ha'u ko'alia la apropriadu etikamente, atu Parlamentu sira iha kareta foun ho situasaun ne'ebé povu barak, povu ne'ebé ke sira reprezenta ne'e moris kiak hela. Ha'u hanoin ne'e, buat ne'ebé mak sai kestaun ne'e konsiénsia polítika, étika polítika, ita-nia Parlamentu sira-ne'e atu haree ne'e. Maski nune'e, iha aspetu boa governasaun nian, Provedór Direitus Umanus la iha kompeténsia atu halo intervensaun ba aprovizionamentu sira iha instituisaun sira hanesan Parlamentu Nasionál nian. Maibé buat ne'ebé ke Provedór buka hein ne'e maka kualkér utilizasaun de fundus Estadu ninian, osan atu sosa kareta, tenke reflete mós situasaun seluk. Situasaun seluk ne'ebé ami ne'e katak, além de transparente, partisipativu no responsavel katak tenke hatudu prova ba públiku, ba povu katak nesesáriu duni katak sira presiza kareta. Atu nune'e povu dehan oke, sira presiza duni kareta. Ne'e justifikasaun. Nia parte kestiona, tanba kareta ida-ne'e nia folin ne'e bele ona halo uma 10 ba populasaun sira. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.